urubit kuri goro nugo tukobogima konde bone mambia ni gotu kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensaki Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena ki tiganda soki gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo moriya lintura gotika maiga imana tuno to kwa vitamin D gete vitamin D Murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuriao asenjiri ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru y'amangana siasa aliyatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karawe ikiwe sherabneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mwogoto tweet ase @Ndizi TV News inadhina toka nyora uchumbe yao asenjira yogotirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsesimole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurigie imeja Ndizi TV Ndizi TV nigego kwarigania asenkwana yabene yeyemo aseyemo yugo kwanera amagenderero imeyorogo mkorwo gusi asomogeni omonene arabyo mu waziri w'uburendi bw'ime Dr. Fred Matiang'i umuliki ubutambe umusubati Susan Muchache na boigo n'umusolicitor general Ken Ogeto enkwane yiga nebe ritukulia lamisi kitariki 23 umutienyo yo 12 umwaka uyo chinsa ibere cyabutuko aiga Ndizi TV bwate tariki bw'imanyigoro y'amagenderero imeyorogo nkorwa gusi Rituko neria Jumatano mwancho murigereria Ndizi TV tariki 22 omutinyi negesunte kia masaba goso mutinyi 12 mwaka bwekiri bubere na 20 noyomo Ensa Eyemo yabono maragobenga kingo kwarigania asemesa yamangana majabuna botambe tariki bune cyerero omutinyi buno yorerege nteki yagoseke bengi akorekanete Ensa mogete unabono aso mwaka bwekiri bubere na 10 tariki bune cyerero nariyo murebensi ya America Barack Obama anyarete kago etia lichiko na kobekese eliyanchire tobwanchani ase chinsemo neba nensemo chiri chiabasacha abwase liarogiti don't ask don't tell ayo na yakorekanete ase engaki yukorenda seri tukolia rero arego sakorekana na kwaliganira seriboa nyale ko sansamoranera na gokomanya senchire yoboikiranu iriterane nkoro kwa Vincent Onyancha Asama tuka mange ni gobono omwana omumurabere kagoti wa maiga abuase byombe binge byabere bikoigerera abana basubati na bayigo na banyaroka omulike ito Brian Sagini sena otwaliganira roboti orokomolekera enganeyo
Amatuko abwengoiga nigo ebyombe ebinge byasoke likurwanirira abanyarukana biga basubati abange bakagokera egekorekyo kurinde korengana na abamanyi nige egekorekyo kyareta omuchando asaba murana biga basacha igento keirera omukonyi bo county commissioner Okisi Central Wilberforce Kilonzo gochakya egekaro kyabagaka nabamura asensemo yaryankabi ime ya Kembu yaribari chache e county ya Kisii gosanga ebirengerelyo igoro ya ayubagwetera. Na mwezi jana nikiwa likizo nadhani watu wawili walijiua weekend moja ama namna gani? Yes, watu wawili weekend moja, leo mtu anajinyonga, kesho mwingine anajinyonga. Hiyo sio jambo ya kawaida. Ndio nikaeleza maafisa wenzangu lazima tutafute suluhisho, na suluhisho ni ile ambayo tumeanzisha hapa siku ya leo, wanaume kusemezana wao wenyewe kwa wenyewe na kusaidiana kimawazo. Omwaka oyo niga basacha boigaba mura 14 berusyo bomoyo ase bunge ya Nyaribari chache egento gyasegetwa n'omuchando bwa basacha gutanyora obokonyi nokubwatesigwa ne serikali n'ebyombe bene lyokwegwa chinguru na abasubati boigaba nyaruka kemanye kanite na women empowerment na igo niga bamura batagete men empowerment eryokogayana emechando yabo. 14 wamejitoa uhai mwaka huu peke yao katika hii Kisii Central ambayo mnaita Nyaribari Church. Si mnaita hivyo? Yes. Watu 11. Hiyo inamaanisha kila mwezi lazima angalau mtu mmoja ajitoe uhai. Hiyo ni jambo la kawaida kweli? Si jambo la kawaida. Abamanyi nabo igo abakwani nigo besoke ligotegerera emechando y'abamurana abasacha abwo abwasabange bateba emechando yo kwerusia obomoyo nigo enamba enyinge gosegeto n'obutumiki bw'amarwa amaryogo yo gotindya n'abasubati babakoba abenenu engencho yo kubwatesigwa n'amachiko yo kubalenda abasubati abwo. Kiumbe kiga kya lero twabwatega igabagaka n'abana abamura twakwanire lakini egento kyarorekanire kenene gekogera abana n'abamura bagwitaga iga sekenyure keiga na mariogo akari kuru madawa ya kulevya ili kuru kwa kuber na marua nenya sole na bibya tokire gaiga bire binge nandi nere sababu enene batebire gaiga ekogera abana abamura banyure bechaire mbatageti kogendera n'obugima kekogera bagweita. Korengana na deputy county commissioner nigo egeikaro munekyo kerache kwariganigwa rituko elimo magega yemetinye tato ligosemania na gukwanerana. Kwa hivyo mikutano kama hii ndio itatuondolea hayo maovu yote, na niko na imani kwamba tutashirikiana. Wakati mwingine tena tukiitana, wale hawakuja muwatangazie, mueleze huo mkutano ni muhimu, waje ili tuweze kujumuika pamoja na wao. Abagaka baga igalia ngabi go banjernire nga guchakira lero nguchaka bali konyora namu n'abagaka basemanya abagaka sabagaka naende basemye n'abana abamura ekyagera sengincho banyura marioga yamange yo gotindya nonye no konyoma basinyuri konyoma iyi ne step enene mono yabeira igase Kembu sub county lero tuakire bwana DCC Kilonzo ngambi ya mama ire tsariane Brian Sagini Isena. Mbiamono Brian Sagini Sena hasoro bochirwa senchera yobo ikranu ebinto ebinge byobo ibi nigo byatoka litukolia lero ase nyombe ya mwego toka ensemo ya keroka ikagotebeka nabuna ekyombengero kyabanta baibi abo bakobe ebinto kurwa chinsemo aho kurwa se county ya Nyamira nabo igase county ya Kisii bachibabigacha ase nyombe yogo toka ase omuchi okeroka oboja byobo tinde nigo bwakoruna abanyanyimbo maiga yoko monyererwa enganeyo abanyanyimbo ekeroba ikase nyombe yo ni nigo banyoro monyene nyomba tarengo korendo musubati olengoro niganyara kobe kubyara oyo kagere koba umurugi wo monyene nyomba oyo boni gotayo enda wo musubati oyo nigatangira segetsene kibanyanyimbo gyakeroka ekeroka lyo mukagere oyo gosomo monyene nyomba agendete koligwa chinga kekyo niga abantu basemigo bali basire ebintu byabo kaneke bayikira senseme iyo rikoligereria gose ebintu byabo mbiro gati yabo n'GTV amo n'ebintu binde. Leo tulipata habari ya kwamba kuna vitu zilikuwa sawisi zimefichwa nyumba moja hapa Keroka. Ile timu ilitujulisha ilitoka Kisii ambaye tunawashukuru sana. Tulienda hiyo nyumba, ofisasi wetu pamoja na wananchi wakaweza kulikava electronics. Variety ya electronics kutoka kuanzia amplifier, iko ma TV, speakers,
various kinds of electronics tukarecover, zote tumeziweka hapa police station ya Keroka. Tulikamata mama mmoja ambaye ni bibi ya huyo mshukiwa ambaye uhifadhi hizo vitu katika hiyo nyumba yake. Huyo mshukiwa alitoroka, bado tunazidi kumtafuta. Tunaomba wananchi hasa upande wa Kisii na Nyamira ama Manga ile imepakana na Kisii County, wakuje watazame hizo vyombo, sana sana makanisa, kwa sababu vitu vya makanisa ni nyingi. Waje waangalie, wakisi identify, pia watatusaidia katika uchunguzi wa hiyo kesi vile tunaendelea nayo. Tunaendelea na operation zetu, patrols usiku na mchana. Askari wetu hawapumziki, wanaishi kuzunguka ndio tuone wananchi wanasherehekea Krismasi. Amayia Ensa kurwa sekenyoro kia mwaki ageke gutoka ensemo ya Nyatieko imeye kaunti ya Kisii nigere no moichano monene maiga yokonyoro omwana obo omumurakara segesima imega kwete igikerayo nigo kegenderete gutukwa omuriko ito mangana mayandemo Steven noroboti rwa senchira yoboikirano kuri kuchuya na kwambuka makono no mwana akuru kuburaito ni Nyakundi chena kiretwisi ni charingi sana na mama na muswaki mtolitanga nero ngakirutisi ni akambu nayo wachaka kuiro mwana kamute ya nchitinda chaka kuiro mwana miri akabiri mama kanga kirisi ni akambu nayo wacha kuiro mwana kamute nchi ati nchitinja kuiro mwana akayo ngakirwisi mingate uchafuta chato kirege sima ime lakini baachire osaba nyori bitai jerende ngale mangate indonye afuta chato ko mwana no arara undingo toka ono kalona chito wake runga onyore kanye kale sima ime nchenga chana ringa Ayuna aranyorete Amayia Ensa mugaka makone kurwa sense moya igege imekenyoro kia mwakiage mamosio masublocation abwaso mwana Brighton Nyakundi bwe myake ebere atogete gasirete obogima bwaye magayo gotaroreka ase chinsa chietane tisano ritukolia igoro njena tenganyora yani nabatitenga yangatanganyora umwana oitai agante mwana tekanganisire matanga naralengirura butari kwende one kirena ibutayo ngara enda gwitirana rugura basi yakora abera nkanyora tayo ngagendera kumuri kirena muri geti akabora mwana mwana tumete ne kyalengera takarana tarali giri bisimwe rali giri tekisimo muri anyora tachi bikoro tabe geti ako ngakire simba ntabi iruka buta chato kire bisimwe nkanya ukuri ukayukuru mjana kamya kalyoka bote nigo bone Amayia n'abasani banyarire goichanire nganeye abwase barurengora ase familia ye konyorobore muase ngakia yenkongu ase bare mwana ikonyora nturara na kurumambia mutangani nari twabwatero gorari naro mwakiage itogiro gorari kono njegara mutokote mwana umuchukoro mwana umusubati ho sirire matega iga cyari ngiki kama sadisa karo twakorira matanga ana nje ngorwa ngarago cyaso mwana omuntu yo kurukwali simoranga pole ende nabokoranga nabayaringe bono yutari ngoye nje ngorwe epole gucha sekenyoro kia gege wa uchumura asekenya nyike kia banyorete ekerito nonye bono botukibogendrete kurudutenganeye na komesi obura bwa segesuntekere ime yo mubasokano yo nigo bona abanyakenyoro basabiru kwene kibuna ebisima mbiro siribuya elio gotanga mangana yogo ichani bunaya igongo tebya abantu baminto akaro mwale mire gesima ngokiagacha buya agera abana mbakoraki baswa buya bambaga swaini nande mwabe ko munwo monyerere none umwana na abanganga swarenge bwaga iguru abantu abange ebabegete bisima magogo tari kubeka bisima ebisine ebibwanete bya umurerwa babeka n'umunwa moke egera nari abana batachini kubwatekana nenkwana ya birori nigasege simekeno esabali yo mwana Brighton Nyakundi yaikireto moeli nigabone ya Amayia yego sabenya gosirwa somoroberi bwoko mweni omwana oyu ginko report legeta kia Ndizi TV kurwa se wodi ya Nyatieko elietaliane Ndemo Steven.
Biamono ndemo Steven asorobocho rwa senchira yoboikiranu ekiombe kemo korwa gusi kama kantabuna gusi Women Contractors Association iguri tukulia rwagia chenga amo na bana kurensemo ya jogo batari kwenyara ensemeli ya jogo Children's Home bunencheremo yogo koro mwaka omurikito Mildred Mumanyi norobocho rwa senchira yoboikiranu. Chingaki omoyega bwe Christmas na kwaligania omwaka omoya obereirange kera omonto nigo ealiganetie ase ogochengera emeyegeyu. Rituko lya lero abana chintakana kurwa Jogo Children's Home na barubumbale ne kibago kera ase omoyega oyole bosyo magega yabageni bebisyo ko batalira nakoba ebyegwa ao nechindagera elio babwekane abande asokwegokia abageni abo nabasubati kurwa Kisi Women Contractors Association. Igo turegaiga unabakungu korugusiengima, that is Kisi County, Nyamira County. Tuarosie keombe kiabangina ba contractors gekoroku usi Women Contractors Association and Suppliers. Bwana ntena takagoteberana ase abali bari isuko baigure batororire mrende mubwate into asenga ke yogo shereke amoshereke na bana aba erinde ekero okoboko korigo koru na kugogo sesenigo igo mote moshe na bana bana baito intuna abaigori intuna abangina nende na bubako igo bororo ekero bakonyora abana so abangina muri skogari tafadhali into and then toshe na bana aba na anda sa abana bare needy togenda ororo bunabangina twabakonya. Omotenenili ojogo Children's Home omosubati Meli Njogu nigo agokera egetambukire kyokia abasubati abo na gwaka ngambu yamono ase okonyorwa kwa bana abo. Today we received visitors from Gusi Women Constructors Association. They have come to share their festive season with the children within the facility. And with them they brought a number of foodstuffs and goodies for the children, which we appreciate and encourage the community members to give their support during this festive season, and also to not only during this festive season but always encourage them to come and share their love. We are limiting the number of people that can come in to at least 10, so that we also are able to observe the COVID protocols. Abana abo nigo nabaro basinywa kobisa omogokobo abo asebairanira mbuya mono ase obokonyobo. Gusi Women Contractors tunasema asanti, mmetusaidia na mmetuletea vitu za Christmas hata kama bado haijafika, but we say thank you very much, na the more you give the more you get. Amen. Thank you. 19 nabaganiri esugu kwengia no mwaka omoya koruga igandizi TV elieteliane Mildred Mumanyi. Biamono Mildred Mumanyi asoroboti rwa senchira yoboikiranu togosuka gochiase oroboti ronde obwasakano bwebarani gonyara koine kiwase margoba yabano chinsemo chia nyosia tu egotoka se county ya Kisi maiga yegali ya kuru chinsemo chia Kyombu gosirio boroso na kogwa mulikyo ito wa mangana maya Esbon Nyamete na oroboti rwa senchira yoboikiranu. Ase epara enene korwa omochio keroka gochia bosongo ensemo ya nyosia tu omobosokano omobenigo okoleka ase egari aina ya Prado TX yasiria oboroso bwaye na goswa mugundo. Twale kurwe practice ekwaya nkale gocha ngotebi ng'a indi kwagore egari kababoli nkagore egari tkoki ekero nale gocha nali nanyore ng'a egari asoete kwa itopa wange na momongina lakini nainde mambi ntwanyora accident ene yabapara gaiga bono tukumingana ki ng'a yomwereke tubwate na bonega nali abantu babwate chishuguri chinyinge chichinge pataite kulinda usalama sa abantu. Ono egari yare kurukuru rogoro ya soire matega ya turungani katato baka yaji goterina gari na abantu baumire ime baminya kirunya gitari kolengana na kiroli nigo egari eyo yare kurwa ase ensemo ya keroka gochia bosongo na nigo omachando monene kolengana na barabwo epara eyo koba engote na boigo epara eyo kotatwara amatuta gose chipambu abagote abange pare yeitera nyelle na pambu nchiyo
ekina kiekogera tokogokairete bintu ebinge bikoba achari akoba para ogosaba gwitu twari konya ndi yanyarekana batobekere chipampu ase pare yigase ngenjo kerenga kina achari yakoba kerenga kine yani umutienyu nyuma yemetienye bere ko igwa achari yabeire lakini gento ngosaba gaki batorosirie pare ito muna rogoroga arikira rituko egariye kurumate sine truera ige korwo epara yatachense tigoti batorosirie pare gare nabangina bamatoke paraga ebagokura kira rituko Nentuntoka netia abangina baite kibachire biasara bya paraga iga baira na nyumba marogo bakibare boronge kurende onde tayo osirio obogima bwaye egento njengo sabe serikali matiangi tiganya gotokonye pare achari yabere ga chinga gichintambe n'abantu baumire ga chinga gichintambe sana Hezbon Nyamete, Ndizi TV. Mbiyamono omurikito ochire nkuma Hezbon Nyamete asoroboche rwa senchera yoboikeranu ekerekeria abantu bagenda tukweroberia asogocengera emeyega Yesu gukuna boigo asogochaka omwaka omoyia bone kyombikarikia korobotuki info track nigo giatebire bina 50 mo ase miha y'abantu mbali gochikogokera no gocengera Christmas gosesuguko aso mwaka oyo kolengana ne kyombeki nigo giatebire bina 24 ase miha y'abantu nigo barabe ase kanisa litukerio naboiga ase kyombeki giatebire buna 50 na Eyemo ase miha y'abantu nigo barabe ase chinka chiabo amune chifamily chiabo ase kiene kiri buna bantu bange mbagalo chikonda chinsemo konywa na kuria buna yakabeire ase miaka ya magega. For those people who will actually be spending, say that they are going to have Christmas festivities and they have plans for Christmas, those plans for Christmas are also not, exaggerated or extravagant. We see that 66% of Kenyans basically say that they will be spending time with their family, 24% will be going to church, and others will be spending time with friends, as was mentioned by, 21%. Kero emeyege yo yesuguku amuno mwaka omoyega ndrete kobwatanse engenchonereo abana baranyara gukwanerwa na kolendwa maiga y'abana abono gosieka chiskuru na kwenda ngaso mutumokomo keli gochengera esuguku nigo chenga kecha bayoli basemigo gukwana na abana babo buno muri keito sara nyarangi ontita baraza agotomanya. Buna botambe omoyega bwesuguku nigo koba kero mutienyo Disemba chitariki 25 elio gochengera okoiborwa kwa Yesu. Abaiboli nigo baboliwe kubaregania kubalenda na kubasemia abana babo ase omoyega olibosio ekerengerero kia Albert Omari oyoro mwalimu ase skuru ya Bishop Charles Mugendi. Abaiboli tigatokaribisha abana baitonka na ande tomanye ngabona abana muna babungire skuru bakire rusenke twarigania abana abo bamanye ngabakire nkasobo ekogera na nyora nga ndira abaiboli bakorenga ngero umwana chanka na igo nande ne punishment ya leta rugo skuru gochaka babe bagokwanerwa asenjira yobo toererwe bamanye ngabona bakire nka nande ngakiye munekale mbabaza gutwara lot of freedom babase kogenda bagiye kole bintu bitatakeiri nalo gotebana abayibuli na barabwo barigereri barore buyamono ase abana babo bakobera chinga kichi omwana onyogenda gose ne kanisa manyanga ekanisa agenda na ike kanisa yigo sagenda kole bintu bingao ase bali bakoligia ebirogo byoborai ase omwaka ogocha o 2022 omali nigabaganire abarai kwenakia omolembe nobotoereru ase chikampeni chabo. De yabantu amindonga ntoligereretie siasa nene ya 2022 lakini hata kwa advice yabantu baitonga siasa they do or die mundu naboko bwachikura oso mundu naboko buchikura igo bali baminto bakoboli chikura batwale birengererie biga ngana bo bakobwa chikura gose babuchikura the leaders baito bani kareji abantu baitonga chikure echi chibe chomorembo monene ndutagetia mangana ria bete 2007 andatonyore bono iga lakini atakanga bali bakoli chikura entege tangani omorembe yento gia kabere omorembe
gendo kia gatatu omorembe gusabira bali bakorigi bonsi pipa campaign peacefully mbabasako kana bago divide people in terms of clans, in terms of tribe egere toko gendera guchimutwa iga tonyole nginse yaito negendera tamuna Kenya ere indivisible one country. Ebinyinyi bya COVID-19 nigo bigenderete gukina na kwambukira asekerengo kigoro mono nobo nabo basemya gochasa abantu bonsi. Tili abege tumapema munabona uwezibia magokone sabuni mikakati eliyo kubeka chi mask emikakati eliyo keep social distance bantu baminto babe bakoyebwatia gekora still covid no eri naintwe tomayenga as we move forward tubwatia machika yonsi pi elindebe tokupunguza okuambukirana kwa marwaira yega ariko tebya abantu baito especially bali batarabe twesi ndani vaccine bagende ba betue sindani iyo gekogerango konyere go punguza makali yebinyinyi ebi nande batige bono de bisori ebi bike nga vaccine ye nga kerokende kere kwa betirwe nga nabera korwali njerende gusokole miake bero manye korwo togeto iyo nare ko badaine vaccine yo isekoli none jinzi chia bongeresa abantu babetirwa ange bonse ange 90%. Sonye ndiye arenge mbe nande ali umadena bakoro tukio bonene angatinga geretinga mbara bwa banyene mbaye ni karejeti esugu kwengiya no mwaka bwebisyo korwa ase omali gochia somo gusi bwensi usabero mugusi ngalende Christmas no kiabete weekend nande mbuya mono kiabete weekend on Saturday abantu ba celebrate moderately and responsibly muna to ikire esuku ira ndo agrinya sayambi yamono bantu baende jikanisa litukeli basabe nyasa to morembe nani nyasa to botoererwe nande above all ato a good health to celebrate Christmas ye kingora nande nalo sabera abantu baito ba celebrate Christmas biya nande bali gani umwaka moya asenchira yo botoererwe nto basago overeat and overdrink. Let us take maybe if we are eating, we eat moderately. If we are drinking, we drink moderately and responsibly. And again, take an enaba and educate sabasabe, Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Mbiamono Nyarangi Ontita baraza hasorobo chirwa senchira yobo ikirano umurai wense umuskoro Kenyatta itukoli hara digara bene egekaro kuwata ni chinse chia Afrika ya mochago se East Africa wetera senchira yo mtandao asege ikare kiabara ya obonsi maiga yo kumirana igwa munyiro yo kabiro umurai wense ya Tanzania John Pombe Magufuli asino na wa munyira segasi ya betaka kora sense yo ya Tanzania chingakie chihuru Kenyatta ni ganyara kubole chinse chia Afrika ya mocha kubwatana eriko nyara gotingyo bolendi na boigo kobeke bitango ebiranyare gotango kuranda kwebinyi bya COVID-19 maiga yeke nyinyeke yake Omicron korokana goso ase chinse uruniga buri chinse cyo kone kinchi bwato homo amo nobwanchani. I would like to request that we all stand for a minute silence in remembrance of President Magufuli, who was with us at the last summit and who unfortunately has passed on. And I would call on your excellencies and all ladies and gentlemen present that we may stand for 1 minute silence in his remembrance. We are meeting at a unique time when all of us are faced with yet another variant of the COVID-19, the so-called Omicron variant, which is said to carry a high risk of infection. The variant may explain the infection rate spikes that each of us are now witnessing in our respective countries, across our region, the continent, and the globe. In moments like this, our unity and common purpose is tested, and the temptation may be to look inward and to seclude. However, when faced with a crisis such as COVID-19, the articles of our common treaty remind us that we are greater together than the sum of our parts.
Our greatest strength is without doubt our unity, and when we come together, nothing is truly impossible for us to achieve. We are therefore challenged in this fifth wave of the disease to work much closely together and to align our health protocols, and I am glad to note that the resolve of the East African Community partner states to work together and put in place well-aligned strategies to fight the pandemic has been emboldened. Your Excellencies, ladies and gentlemen, let me conclude my welcoming remarks by challenging us all to reflect on what has been done and also what ought to be done. Most importantly, as we set our eyes on the third decade of our community, let us collectively ponder on the opportunities uniquely presented by the proposals that necessitated today's session and the continued success of our shared project. Wanchu muligereria hinyironsi anigo gendeze kuyanyora goitira Ndizi TV obwansubo mugusie mesi amangana majense yemo yabono margoba kubwatekana nebiro goikira buno nkona kira amangana mayase nchira ayobo ikiranu inyira chikora gaisato ninkomanya mange ali abereka kolekana bantu balenga basiria magima abo kubwatekana basakano yebara ayonse ninkomanya boigo umurikyo monebwe kama kya ODM Edwin Sifuna ngero okya koligia asensemo ya siasa ayonsi ninkwa ligarenetie egekoraga usichikoraga isato chia butuko na boigo chiburaburu chene kiwa ase bunge ayu ni sato chawo tuko mwali omangana mayase nchira yobo ikirano bali mwensto abwatira na semesa ya mangana mayanko bari nembiamono na yumbuligelia soko chora ko yatengera ko Ndizi TV mwali omangana mayase nchira yobo ikirano leterane nkoruko Vincent Onyancha. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi nigo bono